Hello, good morning. Aji la khobor janai di ase. RMSA teacher 2016 batch khan ke pay scale dibole Guwahati High Court pra state government ke order pass kura piche te Nagaland state government pra High Court laga order ke challenge kuri kena Supreme Court te order tu hoile review kuribo karne petition file kura tu hoile Supreme Court pra Nagaland state government laga petition tu hoile reject kuri dishe koi ase. Nagaland state government pra RMSA laga under te 367 teachers khan ke recruit kurina thakishe aro tai khan ke fixed pay te tankha di thakishe. Guwahati High Court Kohima bench pra March 2022 te RMSA teachers khan ke scale pay dibo karne Nagaland state government ke order ekta olaishe. Hoile bi Nagaland state government pra High Court laga order ke challenge kuri kena Supreme Court te 2025 te petition file kurishe. Hoile bi Supreme Court pra January 15 te Nagaland state government laga review petition tu hoile dismiss kuri dishe aro etu laga mamla te kiman ta application pending ase etu sob tu hoile dispose kuri dishe koi ase. Etu he nohoi kena oral hearing karne application thakia bi reject kuri dishe koishe. Telugu Block 2 Dimapur te jua kali jui dangor olai kena panchta ghor juli jaishe koi ase. Central Fire Station te 11:14 AM te emergency call ekta aishe koishe. Etu la hisab te tinta fire tender aro fire personnels khan tu hoile jui ola laga jaga te pathaishe koi ase. Etu la piche te bi West Fire Station aro Chumukedima Fire Station laga reinforcement bi ahishe koishe. Hoile bi tai khan nabongja age te hi Central Fire Station la team khan pra jui tu hoile control te anibole parishe koi ase. Etu laga hatsa te manu muri ja laga nohoile jokhom pa laga tu hoile eku thakia nai koishe. Aro property khan kiman julishe nohoile ki pra jui tu olaishe, etu laga tu hoile etia bi kobo napare koa la khobor te janai dishe. Nagaland Urban Council Federation aro 36 Town Council khan pra demand kuri ase ki Dimapur Airport te Assam Rifle Training Center pra illegally occupation kuri thakia tu hoile joldi khali kuri dibole laga janaishe. Federation pra koa ase ki mati tu hoile legally pra Airport Authority of India laga ase aro etia Assam Rifle khan thaka tu hoile unauthorized aro public laga interest laga khilaf ase koishe. Bar bar pra koa laga piche te bi etia tak jaga khali kuri dia nai koishe. Jaga khali nukuri na bishi deri hua karne Dimapur Airport tu hoile expand kuribole aro modernization kuribo laga kam te bishi diktar kuri ase koishe. Etu karne federation pra warn kuri ase ki bishi deri hoi jaise koile tu etu tu hoile public laga interest laga khilaf ase koishe. Federation aro 36 Town Council pra koi ase ki democratic, legal aro constitution laga hisab te public laga assets tu hoile safeguard kuribo aro Nagaland te bi aha laga futures te infrastructure project khan ke obstruct kuribole nidibo koishe. Mizoram te 2025 te March pa lui kena December moina majot tak kauri bimar bishi ola karne rupees 115 crore tu hoile nuksan hoishe koi ase. Animal Husbandry and Veterinary Department Mizoram pra koi ase ki March aro December laga majot te kauri bimar ola pra 9710 kauri tu hoile muri jaishe koi ase aro 3620 tu hoile etu laga period te prevention karne morai dishe koi ase. Muri ja aro morai dia karne farmers khan rupees 115 crore tu hoile nuksan hoishe koina officials khan pra janai dishe. India defense booster kuribo karne Defense Procurement Board khan pra Friday din te 114 Rafale fighter jet kinibo karne approval tu hoile dishe koi ase. Defense sources pra koi ase ki proposal tu hoile Defense Acquisitions Council kuntu Defense Minister Rajnath Singh pra headed ase, tai khan pra clearance dia piche te Cabinet Committee on Security kuntu Prime Minister pra chair kuri tai khan pra final approval tu hoile dibo koishe. Jua saal te Indian Air Force khan pra Defense Ministry ke formal proposal pathaishe ke 114 Rafale jet tu hoile kinibo karne. Sources laga hisab te 114 Rafale jet kinibo karne France aru India majot te final agreement tu hoile aha moina te hobole ase koishe. Tawang District, Arunachal Pradesh te jua kali Friday din te Kerala pra aha manu tourist duijon toh hoile pani bitor te dubi kena muri jaise koise. Ekjon manu la dead body toh hoile recover kurise aro ekjon toh hoile etia missing ase koise. Muri ja manu la nam toh hoile Tinu, 26 years, aro Mahadev, 24 sal, tai la body toh hoile etia bi recover hua nai koise. SP laga information laga hisab te tai khan group te thaka laga ekjon manu laga theng slip hoina frozen lake bitor te khusi jaise koa ase. Tinu aro Mahadev toh hoile tai ke bachabo karne kosis kura time te tai jun he ulta pani bitor te dubi kena muri jaise koa ase. District administration ke etu laga khobor pa toh hoile 3 baji nisna te paise koise. Etu laga hisab te District Police, Central Force aro State Disaster Response Force khan search operation toh hoile launch kurise koise. Aji laga news toh iman te wind up kuri di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile subscribe kuribole napahoribi, like aro share bi kuri dibi koina request kuri di ase.